Jarang ni makkukue, Pak, tau mabbene tomatoanna pita makkeda, "Iye naro, Nak, makanja sedding iya ero." Ai, balala ni. Na balala kapang na makkeda dega canrinna. Engka to na maderri mette makkeda, "Ya po je iya, yang penting mak magarettai mo je dega jamanna." Laku mappereti lain itu. Iya musappa magaretta na dega jamanna mappereti laiko. Semesa pereti lai, penganre-penganre dega na tello. Degaga. Apa? Iya miro napikkiriki garettana. Cantikna. Itu. Makanya Nabi mengatakan, "Tunkahul mar'a li arba'in," ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Pertama, lo maringi dalima. Ternyata engkani napoleang, nanrei rajae macukka. Makkeda rajae, "Pekko ji, Mbo, carata idi tu? Manengka macukka maringnge?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengengka, Po, de tu ya wissa pasilaing kega macukka, kega macenning." Kede manengka? Naseng, de nengka wanrei buana daretta tu. Kede jolo-jolo, pekko yaseng magi de muanrei? Makkeda aseng makkedami jagaianga darekku. Iro perjanjiangnge. Kede manengka jadi, de nengka tanre naseng, de nengka wanrei, Puang. Iya rajennangnge, untuk lebih yakin, nolli manengngi paddare'na, natani tacciciddi. Dito ganeng katiti Al-Mubarak nanre sena dare'e, makkeda manengngi paddare'e, iya tu bawang pajaga daretta, Puang, de nengka nakecca-keccai, jaga tongemmi tu bawang. Wah, terharu. Nolli si pemeng. Magi de manre sena dare'e. Makkeda iyaro Al-Mubarak, "Taddampengengka, Puang. Metauka patamai wettakku anu de'e napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak yang mewakili Camat, yang kami hormati Bapak yang mewakili Kapolsek, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak Babinkamtibmas, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala engka manemokki pada nappetotoro siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. Delenga katta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini ada bekal buat kita semua, menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insya Allah. Ale malebbina Nabitta termasuk orang yang paling sering disebut namanya di muka bumi ini adalah Rasulullah. Massempajakki, ekka siaga teppu asenna Nabitta. Magi namarepa iteppu asenna Nabitta? Nasaba iyangakuiwi Nabitta makkedae Nabitta tau kanja. Niga mangakuiwi? Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala nakorangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, cuppu'naki to makanja'i sipa'na. Jadi, Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu karena akhlaknya. Makanya, iya ko engka tau rajin massempajang, rajin mabbere jama, tapi kurang ajara, taniapa iya tu. Maderri to engkai runtu makkoro ko iritai batena massempajang luar biasa, tapi kurang ajara'na talliwa-liwa to. Tidak bisa menghargai orang. Terkadang kalau hanya beda pemahaman, naangga'ni taniaki selleng, nauzubillah. Seterusnya, Nabitta de' napaja irampe asenna nasaba terkenal makkeda tau makanja. Bahkan, iyako to mattahiya tu dua nabi tu diteppu asenna. Nabitta Muhammad sibawa Nabi Ibrahim. Ya. Magi Nabitta namarepa iteppu asenna, makkeda iyaro Nabitta terkenal makanja sipa'na. Magi tosi pale Nabi Ibrahim, makkeda itu Nabi Ibrahim termasuk tau malabona Puang Allah Ta'ala. Malabo mato kapang ko Pinrang di? Malabo mato. Yasengnge malabo, yase'na mabessai. Iyako makkeda te mabessa, mabbere sittinaja. Iyako malaboi tauwe, maderri takkajenna temmite batena mabbere. Lebbi pole ko sittinaja, inaro Nabitta Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim itu tabe, sebelum kita kenal Nabitta Muhammad, iyaro Nabi Ibrahim sampai Jibril itu cemburu. Makkeda Jibril, "Jolo, Puang, aga mana je, iyaro kelebihanna Ibrahim de' napaja teppu asenna?" Bettuanna bahasa anunna ro, bettuanna makkeda, maladde makkeda, "Magi di ero Nabi Ibrahim ro?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Itu Nabi Ibrahim tau malaboku." Makkeda, "Maga labona?" Makkeda, "Silakan datang lihat." Jadi iyaro alena Jibril, malaika, naubai alena mancaji tomatoa. Nappa nalaui bolana Nabi Ibrahim, melo tes i, makkeda kega engka labona iya tau iye. Sekalinna nitani, kada engkaniro naseng. Mabbere sellenni Jibril, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Makkeda te Nabi Ibrahim, "Alaikassalam." Aga tu kareba? Makkeda ro tomatoae, "Meloka mbo millaui bembe'ta ciddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi?" Ka melo tessi makkeda maga bessana. Jadi ero Jibril mancaji tomatoai, nalaui bolana, makkeda, "Meka millau bembe'ta ciddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi?" Engkami tu sara'na ko to millau. Makkeda, "Aga sara'na?" Makkeda, "Iya sara'na to mattasebbi pajolo, baca tasbih." Makkeda ro tomatoae, "De apa je mbo gaya wapala?" Kode-kode tapala accurika. Ina baca Nabi Ibrahim ero tasbewe, "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati warruh." Makkeda ro tomatoae, dalam hal ini malaikat Jibril, nasa, "Ai, tasabbeku je iyaro. Bettuanna bacaku iyaro." Nabacai malaikat Jibril ero tomatoa ero. Makkeda Nabi Ibrahim, "Paggenna ketellu." Napaggenna ketellu. "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati warruh." Makkeda Nabi Ibrahim, "Pakkuaniro, de naciddimi bembe warekki." Kede siaga pale nasa kero lapangan lollo bembe. Jadi bembe siddi lapangan lollo pakkampi yarengngi. Mattilingi Jibril. Ero tomatoa makkeda, "La, malabo tongessa." Makkedai ero tomatoae, "Baje de misseng ambo?" Makkeda te Nabi Ibrahim, "Baje de to tissengka." Makkeda, "Magi talengnga bembe sikokoang na de wanre?" Malaikat itu kan tidak makan. "Magi morengnga bembe sikokoang na de wanre?" Makkeda toi Nabi Ibrahim, "Magi pale tilloangngi aleta, natisseng aleta de tanre?" Makkedai malaika'e, dalam hal ini orang tua ini, makkeda, "Iya makkukkue naseng Ibrahim, sinenne tu marengnga de walai." Makkeda te Nabi Ibrahim, "Detto walai. De nawedding yala gagae ko pura yabbereang. Mitauka pammanari wijakku anu pura yabbereang na yala pemeng." Tengkalinga maneng iro. Banyak sekarang orang ini menggugat masjid, Pak. Coba, orang tuanya yang menyerahkan, anaknya yang menggugat setelah orang tuanya meninggal. Bahkan viral dulu di media sosial itu, di Makassar. Tuh. Nauzubillah min zalik. Jadi, nasedding wala. Pura uniakeng nasu wabbereang, selesai. Mitauka pammanari kesi wijakku anu de, anu pura wabbereang nappa yala pemeng. Pada akhirnya digame malai. Maka diputuskanlah, iyanaro bembe'na saba' digame malai, balu ero bembe'e na yabbangungeng Ka'bah, renovasi Ka'bah. Pada akhirnya apa yang terjadi? Yatu yampengngi Ka'bah e, matanre barakka'na. Onro tanrena barakka'na, yasengngi macinna mellau tau de'e napole, liwe' pacinnana mellisu to polewe. Na iyatona makkukki kasi onro rajinna, mega ladde to mellau, nekia isiro mattajeng. Iyako ko Sidrap menunggu 45 tahun. Bagi yang reguler, umum. Engka mo masiga-siga 10 taung plus. Engka si masiga makkukkuewe yaseng furada. Tapi pakkamajana 385 juta. Mendaftar sekarang, berangkat tahun berikut. Engka mato masempo, tapi de to lo wukkufu. Idi mani, iyagaro masempoe, tapi de tatama wukuf. Rilellungi, nasaba magai tidak sah. Na iyako engka tollo Mekka berhaji, na de natama wukufu, wukuf di Arafah, tabe, hajinya tidak sah. Nasaba tamai rukun haji, itu perlu dipahami Bapak Ibu. Mega tau wita, napassakangngi melo mabbau, na de najampangi lo wukuf. Iyatu mabbaue de natama wajib haji, de natama rukun haji, sunna mi iyatu. Wah, napassakangngi melo mabbau, pangka gare bali bolana bici i, makkeda, "Aja lalo mulisu ko de pura mabbau." Makkeda tosi kaya, "Ko de mulle mabbau, yakko tu aja nalisu ko bolamu mabbau." Sampai ada yang paksakan itu. Bahkan engka maneng lisu maccurita, "Bohe, kalima ka naseng iya mabbau, tongeng moga." Koni tu monro marommo telai peso. Saya sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, baru satu kali cium Hajar Aswad. Maka rejjik, Pak. Iya. Iya mau ko Hijir Ismail, maripa katama, Pak. Ya toro sukkuru ka biccu. Sukkuru ka biccu ka. Iya. Yawana kalepa nagara e bola. Alhamdulillah. Nah, inilah Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga makkoto tu ko kampongnge. Iya nengka tau malabo mabessa, de tu napaji rampe madeceng ko pakkampongnge. Bahkan mate di taunna, de napaji rampe tu. Engka si matu anakna, engka to millau agaga nasui bessa pa anakna, tena saya ambo'na mopa. Engka to namatti makkeda, makkeda ambo'na, ninina mopa, ya nak mabessai. De napadai, ninina mopa mangkeddi. Begitu. Apalagi ko aji makeddi, ai, de nacucu. Makapo je engkalinga, mate aji keddi. Engka si anakta, na si anakna aji keddi. Nah, sekarang Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, Nabitta Muhammad, magi tosi pale Nabitta ro nawedding makanja sipa'na. Iyana perlu manengngi contoh idi maneng ke hadere. Iyaro Nabitta makanja sipa'na, ternyata italusuriwi indo'na ambo'na tau kanja metto. Sitti Aminah, indo'na, Abdullah asenna ambo'na. Tekalang. Iyaro Sitti Aminah wettunna anak dara, Nengkalingi tauwe koro sikeppung koro bolae, makkeda na Siti Aminah, "Niga je to keppung koro mana make ka tau?" Naseng, "Engka kallolo makanja sipa'na yaseng Abdullah." Makkeda Siti Aminah, "Tennapodo tu Puang kasi tapasitoto ka naseng iyaro kallolo makanja sipa'na." Engkalinga mo, Bu? Idi anak dara aga? Eh, Puang, tapasitoto ka iyaro kallolo makanja sipa'na. De nakkeda tennapodo siputoto ka ero maloang hettona. Tennapodo siputoto ka ero mega otona. Hati-hati. Apa iya wita makkukue tauwe menjadi, apa namanya, mencari jodoh itu samanna waramparang yang urus siddi. Hati-hati ki. Man tazawwaja imra'atan limaliha, nigi-nigi poji siddi tau nasaba waramparanna mi nakkattai, lam yazidahu illa faqran. Degaga itambaiyangngi ri Puangnge kecuali apakkerekeng simata. Kefakiran. Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha, niki-nigi to poji siddi tau nasaba abbatirenna mi nakkattai, bettuanna abbatireng, makkeda, "Oh, darah biru iyatu, darah anu, darah anu." Aga naseng Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan." Degaga itambaiyangngi kecuali atunangeng simata. Makanya hati-hati ki, iya wita makkukkuewe namo kasi malolo anakna, pada anak nasengnge alena paccama, napallake toni. Sampai di pesantren itu engka bapak-bapak mello male anakna. Kak magi, Pak, naseng miyala wijestas. Kak magi naseng engka tau kasi lettu-lettuki ko bola, Kak, malolo mopi je tu nappa kelas di sanawiyah. SMP. Keda aga name gorengngi, Pak, nenena maseka. Iyatu nene marummo to maddoja. Iya. Keda aga name goreng, Ustaz? Makkeda nenena lebbi musso la baja, de kamawi te decenna appoku. Iya, marummo. Itu. Tosi awasa, ko engka tu mellettuki anakta, ko engka nenena urungi ko kamara'e. Makkeda niga tero ada mpappasing, dena tu nasu. Passing ketiga ini nih, aja lalo tasu, booster. Daripada apa yang terjadi, Bos, kan dipaksakan. Tuh, kami ini. Saya hanya sambungin. Dipaksakan keadaan. Dipallakkaini. Apa yang terjadi? Engkani lakkainna ko ilaleng kamara'e, tuli mattajeng. Mitau itama benena, Pak, liwa loppona lakkainna. Cobanna pada muinya. Nasemmuki anak-anak. Yang kedua, ero lakkainna nangnge eleni natajenni alena kasi ila deni madeceng-deceng, panre madeceng-deceng, pekko carana deni sengi mannasungi. Makkukue lagi, Pak, tania makkeda nasawia. Sudah mahasiswa, sudah selesai, deni semannasui. Kenapa? Akibat daripada HP. Iya. Apalagi makkukue, Pak, engka yaseng kurir. Wih, doe makuttu ladde je makkukue makkurir. Kaji tettu, wih, kappang ka pole. Maddi jaji engka to binena ku. Marumu makkur bineku, iya. Marumu makkurir. Maka tu di nyama laku ini ya sesurugan. Tu mattalipumi. Tunu bale, oi, tappa ka pole. Tapi dui batta passadia. Iya ko pendapatan sedikit turi makkurir, de gaga. Polo lekka makkalawang. Poda memang. Itu. Nah, ini sini teman-teman bikin kajian. Makanya pemerintah karena banyak kasus, tabe, termasuk perceraian itu, kenapa banyak terjadi perceraian itu diakibatkan banyaknya terjadi pernikahan dini. Tabe. Pinrang, wa Pinrang, Sidrap, Soppeng hampir sama. Melo ta sisebbu tau massara tubuh sitaung. Coba. Sekalina loka Wajo, wih, liwe pokko Wajo. Melo 2000 berkas antri di pengadilan mau cerai. Jadi makkukue ya wita samanna magampangngi tauwe massarang, naiya mallobinengengnge. Iya. Makanya itu harus mantap betul itu kesiapannya. Anakta siap tidak? Umur di 19 tahun itu sudah hasil penelitian mungkin dari pemerintah sehingga menetapkan mengubah dari 16 menjadi 19. Makkeda mapale te riolo. Oh, lain dulu, lain sekarang. Iya riolo, nappai SD anak-anak e maccani mannasu. Tuh, iya makkukkuewe de'ji kami jeppa ori, Pak, de gaga. Ih. HP mala makkukkuewe engka biasa kepala desa mallaporo, makkeda rampe-rampe cedde, ustaz anu e. HP we ka maga naseng mega makkunrai bene de najampangi lakkainna gara-gara HP. Tapi de tu kapang aku. Ya, de gaga, alhamdulillah. Ini saya ingatkan sini teman-teman lebih ke hati. Pada akhirnya apa yang terjadi? Kembali ke persoalan. Tarimai paddoanna alena Siti Aminah, pada akhirnya menikahlah dengan Abdullah. Terus nasaba makkunrai malempu, siala burane malempu, jaji anak-anak kaminang malempu e. Makanya iko tu mappile tabe, cuma ero je sisalana makkukue iya riolo, makkedami tauwe elo tomatoa. Iya makkukue mi watanna, Pak, elo tomatoa. Jarang ni makkukue, Pak, tau mabbene tomatoanna pita makkeda iya naro nak, makanja sedding iya ero. Ai, balala ni. Na balala kapang na makkeda de gaga canrinna. Engka tau na maderri mette makkeda, "Ya apo je iya, yang penting mak magerettai mo je de gaga jamanna." Naku mappereti lain itu. Iya musappa mageretta na de gaga jamanna mappereti laiko. Sama siapa pereti lai, penganre-penganre de gaga na tello. De gaga. Apa? Iya miro napikkiriki gerettana. Cantikna. Itu. Makanya Nabi mengatakan, "Tunkahul mar'a li arba'in," ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Pertama, li jamaliha, nasaba ancantikenna, wajar. Itu. Terus yang kedua, li maliha, nasaba waramparanna. Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Li diniha, nasaba agamana. Niki makkai Nabitta, "Fasfar bizatid din," pitti lali nasaba agamana. Kenapa? Orang cantik natuppuki agama, manyameng yewa siduppa-duppa. Tapi ko tau cantik de natuppuki agama, marommo muncul kesombongan. Sibawa pissappona sahae tidak level. Mata Nabi itu pada-pada cantik ka iya. Makanja sebenarnya itu tau cantik e, sijokka sibawa tau de na macantik, bara idi kaminang macantik, ka maker. Pikkiriki gare bacaku. Padamu iya, iyamitu mabiccu ko sibaka tau loppo. Iya ko engka ponggawa jokka ale-ale, tania ponggawa itu, iyami na ponggawa te ko sibawa anak gurunna. Makko tu tu cantik, iyami nakkate macantik ero, ko engka tau niwa sibawa de na macantik. Tapi nasaya tidak level. Dan saya ingatkan, iya ko engkaki narekka cantikang Puang Allah Ta'ala, aja lalo mutuna-tunaiwi kallolo, majae tappana. Iye, pelajaran iye. Marommo toje magala manguja naseng doi. Appamu? La japa. Aga siasa la japa, nasa la japa tappa. Ih. Anakku, jangan sombong dengan cantiknya. Marommo makkukue, Pak, ko melo Puang Allah Ta'ala mubai tappana tau cinampe. Iya mato irita sukku-sukku jokka, tidak lama kemudian kecelakaan, padanya patah kaki, selesai, Pak. Iya mato biasa cantik, sekalinna buangi, kiru banginna. Selesai, Pak. Iya. Nelle kelle teme rupanna. Dan ingat, jangan biasakan mengejek orang. Makkeda Nabitta, nigi-nigi turi melle i tauwe, de namate, ko de napura nalolongeng ero purai nelle. De namate ko de napura nalolongeng pada-pada ero purai nelle. Jadi aja jalo. Yang pitu tomatoae, nacciangngi tudang anakna okko wiring lalengnge, terutama ko mattampu'i. Magai, nasaba ero ko to mattampu, engka pura ele tabbabba okko anakta. Karena anak itu dalam perut ibunya itu mendengar. Perlu diketahui ibu-ibu yang hadir. Makanya ibu ko mangka mattampu, 120 wenninna tampu'na makkunraiye tu marengkalingani tu anana'e ri lalenna wattatta. Makanya, iyako meloki ana'ta marommo mangaji, marommo makkapala Korang, parengkalingaiwi baca Korang sebelum lahir. Inatu engka sahabat makkeda, "Addibu auladakum qabla wilada," ampi memenni ana'ta sebelum najaji. Kegi iyaro, parengkalingai menni baca Korang sebelum najaji. Inatu namaderring anak sekarang ini lagi viral di Malaysia. Ada anak di sana baru 2 tahun sudah menghafal 48 surah. 2 taung mi umuru'na. Ternyata iyaro emma'na de napaja mangaji selama dia mattampu'i. Naengkalinga ero ana'e. Wih, anana pai accana mangaji biccu mopi naseng. Pangaji metto emma'na, mattampu mopi tuli mangaji metto emma'na. Kede mapa liu, macca makkelo naseng. Mattampu memang ni emma'na naccenni makkaroke. Idi mani kega tapoji. Makanya tadi, saya minta maaf ini. Tennapodo degaga kejadian. Iyatu narekko engka makkunrai kasi kecelakaan, pada nasengnge nangnge sambutan Bapak Camat. Ko engka kecelakaan, takkuragai laloi kasi, tapannikkai siga sebelum mendatangi umur kehamilan 120 hari. Dena yellau budi, pamanya engka ana'ta kecelakaan, tabrakangi. Tapi ya tentu beda mobil tabrakan dengan orang. Kalau mobil tabrakan, keppoi. Tapi kalau ini tabrakan, mabbuttu tosi. Kalau ada yang sampai tabrakan, tapasigaki laloi, tapannikkai siga, urus cepat. Kenapa? Aja kammaha narapi 121 wenninna tampu'na iyaro ana'ta, nappa taurusu, tapasialai, tapannikkai, naluru matu iyaro nana'e jajiwi, namakkunrai, makkunrai, namaraja, nengka to poji-pojiwi, melo ipannikka, tidak boleh bapaknya menjadi wali. Niga napale? Kembali wali hakim. Jadi, namu tassubu tetap marissengeng matu. Kapan bapaknya mau tetap menjadi wali? Ketika dinikahkan anaknya, maka de' namelo, umpamanya alena tetap melo mani, maka pernikahan anakta lagi tidak sah. Ini perlu pergaulan sekarang, Pak, weh, tassele-seleki, maguke mite keadaannya, Pak. Gara-gara HP, tenana ji anak-anak, lettu tu matoa nasulangi HP maguke. Iya, apa penyebabna banyak terjadi perceraian, Pak? Pernikahan dini. Satu, selingkuh. Aga perlu mau selingkuh te maguke? Nih. Di mana ko sayang? Ih. Ya. Apalagi yang ketiga, KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Yang keempat, kenapa banyak orang cerai? Itu karena persoalan ekonomi. Iya, Pak. Itu hasil penelitian itu. Nah, tulisu memang ko Nabitta. Pada akhirnya apa yang terjadi? Iyaro Nabitta nappai 2 mpuleng tampu'na, matei ambo'na, yaseng Abdullah. Jadi itu Nabitta de' nengka nita ambo sipongenna tau. Jaji si, jajiwi, niga pasusui? Alena Suwaibah. Iyaro Suwaibah budak. Ya, budakna Abu Jahil. Iyaro pasusui tellungesso, ka makkeda tellungesso. Magi natania emma'na Nabitta pasusui? Makkeda iyaro Nabitta iyako yala sikko emma'na naigendong, namelo kasi pasusui ana'na, massisi nyawana emma'na Nabitta, pa ningngerang kasi lakkainna. Makkeda la jaji tongeng anakku kasi deni tammu, tu dimassi nyawana. Pada akhirnya diambillah oleh Suwaibah. Setelah di Suwaibah, nalai Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nalai lo bolana. Engka kampong yaseng Bani Sa'ad. Iyaro Bani Sa'ad kalau tidak salah itu jaraknya dari Makkah 160 kilo. Kira-kira pertanyaannya, Magi Nabitta nawedding makanja sipa'na. Nah, termasuk Nabitta makanja sipa'na nasaba iyaro nangnge lapong indo de nasembarangan nanre, de nasembarangan napatamai wettanna. Termasuk pendidikan anak. Kalau mau lihat anakta insya Allah bagus, sukses, berjiwa Islami, jangan sering masukkan perutnya barang haram. Makanya matika itu memang. Ya, ko engka poleanna lakketa, tatana-tanaiwi. Kenro pole iye kalukue. Keda, anreni ha. Ketu je wita tello iti, nasiasa tu pole mappulu tello iti. Na dega ititta. Nasa ite daripada makebbongi. Wah, tak boleh. Tak boleh. Saya takziah di mana ya? Saya takziah di sini. Engka ibu-ibu mette makkeda, "Daripada makebbongi Ustaz, lebbi ko yalai." Ka maka tu kanja ko tu jokko ko dara e runtu ilokana te nanre panni, nasa daripada nanre panni, yalasi. Allahu Akbar. Ko tania anutta aja talai. Iye. Lisu manekki matu paresse assappa-sappa dalletta, de toga tajasipakengngi te tale dina, itu berakibat fatal, Pak. Iye. Tessa ji tu makkeda ujasipakengngi, ukalasiangngi, disseng. Itu makanja iye, mapaccingngi, insya Allah. Iya. Makanya Nabi itu, kenapa Nabi sejak kecil sudah memperlihatkan kejujurannya ketika ingin menyusu pada Halimatus Sa'diyah. De namelo susu okko sebelah kanan. Sementara sebelah kiri de to namelo Halimatus Sa'diyah, nasaba sebelah kiri ini tidak ada airnya. Tapi nacoba-cobai, pada akhirnya keluar. Kenapa? Tidak mau di sebelah kanan, ada yang punya. Nappitangngi Nabitta, biccu mopi. Nappitangngi kejujurannya. Kenapa? Karena hasil yang mereka makan itu bukan hasil-hasil yang haram. Saya teringat, dulu ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak kallolo mabolong. De namabolong ji, malotongngi. Terkenalli onro lempuna iyaro Al-Mubarak, terkenal sampai informasi sampai kepada raja. Lettu ko rajae. Makkeda rajae napodangngi anggotana, "Sapparengnga iyaro yasengnge Al-Mubarak, ollirengnga lo mai." Pada akhirnya didapat. Yolli ini, ipangoloni ko rajae. Kede aga kareba, Puang? Kede idi ga yaseng Mubarak? Kede iye, Puang. Kede cocok ni, Mbok, makko iye. Meka millau tulung, idi jagaiwi darekku. Kede iye, Puang. Jagai. Nalani ettareke tuli jaga-jaga, iyaro rajae meloi manre buah dalima. Makkeda pakkoi Mubarak e, lo jolo nak marengnga buana dalima e ciddi. Lari Al-Mubarak lo marengngi dalima. Ternyata engkani napoleang, nanrei rajae macukka. Makkeda rajae, "Pekko ji, Mbok, carata idi tu? Manengka macukka marengnge?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengengka, Puang, de tu ya wissa pasilaing kega macukka, kega macenning." Kede manengka? Nasa de nengka wanrei buana daretta tu. Kede jolo-jolo, pekko yaseng magi de muanrei. Makkeda aseng makkedami jagaianga darekku. Iyaro perjanjiangnge. Kede manengka jadi, de nengka tanre nasa de nengka wanrei, Puang. Iya rajennangnge, untuk lebih yakin, nolli manengngi paddare'na, natani tacciciddi. Dito ganang katiti Al-Mubarak nanre sana dare'e, makkeda manengngi paddare'e, iya tu bawang pajaga daretta, Puang, de nengka nakecca-keccai. Jaga tongemmi tu bawang. Wah, terharu. Nolli si pemeng. Magi de manre sana dare'e. Makkeda iyaro Al-Mubarak, "Taddampengengka, Puang. Metauka patamai wettakku anu de'e napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala." Ya, puwita magoke paddare'e sega, pajaga dare'e sesa, maderri megangngi nala pajagaina iye punnana. Ya, puji konillomu ide marigaga. Ini, pada akhirnya apa yang terjadi? Nasaba terharui, tabe, ini pembelajaran besar buat kita. Nasaba terharui rajae, engka anakna makkunrai, anak raja, cantik topa, pokokna makanja. Ih, napasiale anakna oroane pajaga dare'na bolong-polong, keppu balotong. Kenapa dia rela mengawinkan anaknya dengan ini? Karena dia berharap ketakwaannya. Iyaro nanu makkeda malempu mitau ko Puang Allah Ta'ala, pasiale anakku, meloki ga? Padahal Al-Mubarak mengatakan, "Iya, idi mani Puang." Padahal napasiala anakna. Ha, apa yang terjadi? Sialai ero bolong-polongnge tau lempu mitau ko Puang Allah Ta'ala, siala anakna makkunrai raja malempu, pada akhirnya jaji anakna Al-Mubarak menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu, namanya Abdullah bin Mubarak. Jadi marejjing tu, Pak, melo mattuju anak ri agamae, ko tu riwassele anu harang tapatamai wettatta. Tabe, minta maaf sekali. Iyaro biasa lo mitte tello iti aja na talao. Iye. De na marigaga tette tello iti, ko tello iti tamo, diga persoalan to? Ataukah iyaro pakkiti makkeda saya halalkan, siapa saja yang dapat ambil, halal, diga masalah. Ini tolong. Seterusnya, pada akhirnya Nabi itu sini tau-tau malebbiking ki hadiri yewe, lettu'i bolana Halimatus Sa'diyah. Apa hikmah? Yaitu yang pengen Nabi nampai macca karena jauh dari pengaruh. Yang pengen ipassala Nabitta, ipassalai tanah Mekah supaya tidak kena pengaruh. Itulah sebenarnya ajaran pondok pesantren. Makanya pondok itu hampir semua pondok jauh dari pemukiman. Tapi makkukue witai, jaji pondok e, makka selesai tu itu ngambang bola kursi depan pondok e. Makkero. Itu. Jadi itu hikmahnya sampai Nabitta jauh dari ini. De naweddikki makkeda, "Wah, Nabitta muaje ro, Nabi muare." Magi nengka sipabelai najagai Puang Allah Ta'ala. Tabe. Iya tu Puang Allah Ta'ala, de nappitangngi akuasanna lokko atanna, iya ko degaga keterlibatanna usahana tau linoe. Depa tapahang talinga koe. Siare-are to matoa runtu yang sukses anaknya, Pak, tania metto patu usaha. De naweddikki makkeda, "Ah, kamera anakna anu betta madeceng mui." Aku de napada bettana anakta. Iro betta anakna tapi turi moto mattahajju mello doang emma'na. Idi turi makkandami sibawa ambo'na. Bicarana. Itu. Jadi siare-are urung-turung, contoh. Saya ketemu salah orang, apa, orang tua di Wajo, selesai maccarama ka, maulid, melona madde, karena waktu itu saya harus bergeser lagi ke Malili. Nagorai ka kasi, "Jolo na Ustaz, kagaro pengaji nasa kecil de nami podaki, weh, ya nasa wita di barakka na salawai." Ka pekuro, nasa enneng anakku semua sukses. Tepa. Enneng anakku semua sukses. Makkeda ka aga tagorengngi, Puang. Makkeda iya anakku na, enneng anakku iya mana timpui. De upalaba emma'na timpui, pakko iya timpui, upattungkeki pattimpuku nasaba salawa. Bayangkan itu. Jadi, sungka-tungka timpu anana, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala," yala metto pa sahara, dena cocok terima kada ki, "Ah, missa motu Puangnge, manu motu Puangnge," dena kuatu. Iya. Pada meko to manre. Ta? Palenna ni baki ko yolota, katoni nanrewe, tangnga banni. Masengi tulle manre ko de tajeppai. De ta'dimpa-dimpa ero nanre tama sumpangnge, de ijeppa apa. Artinya apa? Harus ada keterlibatan usaha manusia. Yala metto pasara. Jadi, naseng enneng anakku Ustaz, alhamdulillah, semua sukses dan patuh pada orang tua. Inaro nampe naseng anakku mappammula anak pertama, nasaba wita barakka'na, wa lakukan siko anak kedua sampai anak keenam saya itu. Iya mana timpu anakku, sampai ke anakku, malopponi melo timpu, podangngi anakku, "Jangan dulu nak, saya pesuapki, karena saya sudah merasakan berkahnya salawat." Bayangkan, pada mate tidi, tabe. Ko meki rasakan barakka'na salawat, tungke-tungke to minung, pa aja temma iwe ko tabacangi salawat, insya Allah. Silakan coba. Saya pernah mengikuti pelatihan air di Jakarta selama 3 hari. Ternyata itu wae marengkalinga. Air itu mendengar, makanya ko engka anakta betta-betta, to? Tapi opa, tabe dia Pak Guru, kiai, ko engka anakta betta aja takkeda betta to anak-anak aja. Aja takkeda betta. Meromo apa ji macina betta tu ja anak-anak ini. Mako makkeda anak asu. Makkeda anak e amma kutidi. Coba jangan, Pak. Nah, jadi iyaro we'e ibacangngi suratul Fatihah 41 kali. Niakengngi, anakta ga melo tapinung, lakketta ga ko engka betta. Pangka to pura naseng meka jijappiangngi we lakkekku, Ustaz. Magi naseng we betta to, setelah to sena ko betta ya lakkekku. Kemagi naseng pakkandang. Ina pura manre jokkani tengnga benni pi nalisu. Senna pura jappiang, engka si mappo naseng we tuli monro si bola Ustaz. Kai makanja itu. Kapan siuni? Monro bola. Jadi, iyaro ko to minung-minung wae, usahakan bacakan ayat Quran kalau mau jadikan obat, Pak. Insya Allah, makkutu to matoa riolo. Iya to matoa riolo ko masemmeng-semmeng anakna, jamba-jambang. Tania tu tappa dottoro no bi. Tuh. Ah, inga wae, jappiang appoku, insya Allah. Nah, tapi ko tabacangi Fatihah, ipassui saddae, paringkalingai. Engka masi male rippe'na, saya daripada mettai, Fatihah, Fatihah. Dena cucu. Ibaca Fatihah tu cappa'na to. Insya Allah. Ah, itu air itu luar biasa. Kenapa air Zam-Zam berkahnya luar biasa, Pak? Nasaba itu wae Zam-Zamnge, yase'ni tu yonri mattawafa. De nengka nappettu tau, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, rabbana atina, kan begitu. Jadi de nengka nappettu, iya mana nappettu te mattawafa tu, la corona mana pappettu tau. La corona. Tapi madde ni, Pak, madde ni tu kasi, mabbasi madde. Dena gaga. Iya pole ko engka mopi okkoe, dena tu nakkasola pasti anggota ni, Pak, mita ladde ni monro. Ya, makkoro ya, Pak. Alhamdulillah. Ya, seterusnya. Jadi, dena wedding disarai anakta ko miki, mita isarai metto, Pak, jauhkan barang haram. Itu coba gare, Pak. Terutama ti di indo, itu di indo, termasuk ibu yang pertama pada anakta. Itu, iya nengka anak, tabe ya, iya nengka anak kurang ajar mabbicara, anummu, iko, iyo, aja nembela massappa, indo'na makkuatu. Saya minta maaf ini. Tapi coba gare ko indo matika, toh? Iya ko nengkalinga anak makkeda iyo, langsung tu nategur, "Jangan bilang iyo, bilang ki iye, Nak. Ndak bagus begitu." Iya ko anak tomatoa matika metto, engka metto tomatoa nabiarakangngi, Pak, magi nasa, mo indo'na makkuturu. Coba. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi ki hadere. Yang selanjutnya, magi Nabitta nawedding makanya sifatnya, ternyata pendidikannya juga bagus. Siapa yang mendidik? Allah. Ya. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, iya naseng pakkampiku Puang Allah Ta'ala, kaminang makanja pakkampi ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Sekarang persoalannya anakta, pekko carana nampi Puang Allah Ta'ala. Kalau anakta mau dibimbing oleh Allah, masukkan di pesantren belajar tentang agamanya Allah. Aja tamasela mappesantreng anakta, Bapak Ibu yang hadir. Kalau de nulle makkapala Korangnge, cukup mappesantreng saja. Toh? Kai itu ko termasuk pesantren yang kami bina, Pak, di Massepe itu khusus penghafal Quran. 175 santri kami sekarang, tapi khusus penghafal Quran. Dari berbagai daerah santrinya, ada dari Kendari, Polman, Makassar, Palu, termasuk santri kami terbanyak dari Pinrang. Lo makkapala Korang koro. Napuji-puji gare tau ya, Pak. Iyaro ya kamara'na asramana anak koro, tallimami anak-anak siddi kamara. Nappero kamara mattungke WC, mattungke AC. Tallimami anak-anak. Itu yang biasa rawan berkelahi, rawan anak-anak itu ko ta 20 siddi kamara, merommo si sapi ajena. Iyo, tuli teddenni baranna. Engka ibu-ibu naseng, "Moka kasi pindah anakku, Ustaz." "Dari mana, Bu?" Naseng, "Dari situ moka kasi pindah ke sini." "Kenapa dikasih pindah?" "Waktu saya masih di Allakuang." Nasaba esso-esso tedde sandala'na Ustaz, esso-esso tedde lipa'na, adakku penyakit pesantren itu, Bu, amukku makkututu. Nasaba begitu juga di sini, Kak, iye. Kene berarti ada tu pencuri, Kak, ada, buktinya ada hilang. Upodangi ri Ibu. Saya paling anu ketika ibu mengatakan, diajar di anak-anak itu mencuri, Ustaz. Kenapa di anak banyak anak-anak di pesantren pencuri? Saya bilang, "Ibu, tabe, degaga guru melo pagguru anak mappanga-panga." Jadi kenapa boleh banyak di pesantren pencuri, Kak? Anak pencuri itu banyak masuk di sini. Kenapa? Karena sering dimasukkan perutnya barang curian, maka tabe, ko de nengka napakkasiriki anakta nappanna, iya ko tuli tapatamai wettanna wassele anu de napuhallalakeng Puang Allah Ta'ala. Coba tabe, saya minta maaf ini. Ya. Jadi, anak itu ko pesantrengngi massikola anakta, ko de namampu menghafal Quran, cukup mappesantrengngi. Itu pesantren, Bapak yang hadir, de namo nassesso na mangaji. Magguru akidah akhlak, iya muru terutama ampe kedo, Ibu. Makkeda, "Iye, Ma, idi na, Ma." Saya terharu kalau ada orang tua santri keda, "Weh, Ustaz, sukkuru ka mite anakku, Ustaz, engka na perubahan." Magi ro maderri nasetterri ka ko napodang makkeda, "Purani ga massempajang, Bapak?" Weh, katoga nasa anakku barakka na pesantren. Anakna podangi, "Purani ga massempajang, Bapak?" Weh, okko karena terharu dosa kadana, "Purani ga massempajang, Bapak?" Weh, subhanallah. Iya mana ko engka wijatta monro bola purana mangaribi, to makkandang, Bapak. Si bapakna makkandang. Engka te emma'na maroki. Tabe. Manu moje ko degaga monro tengnga, ko engka boto, getta-getta, Indomie. Saya minta maaf. Seterusnya sini teman-teman bikin kateri. Jadi, Nabitta magi nawedding makanja sifatna karena dia dibimbing oleh Allah. Anak kita ketika ingin dibimbing oleh Allah, masukkan di pesantren. Dan tidak perlu ragu, Pak. Kalau masuk di pesantren anakta, aga na najama. Maji nengke di mengurus jama-jamanna. Tapassikola bang, tampi madeceng, insya Allah. Iya ko macce anakta, sappa tu? Macce bang. Sappa tu? Iya, Pak, wettukku temme sanawiyah. Iya, ko loka masigi, memang ribi, me bate, sappaka. Pak, makanja gare saddakku, Pak. Ya? Hayya 'alas shalah. Kanjamo? Sala-sala paringkalingatta tu ko makkeda maja. Iyanatu parellunna, Bu, okko masigi e pakanjaki pabbangnge, pangobbi iya tu. Coba kere ko subuh masumanga pabbangnge, motivasiki moto tu. Iya mana ko bangnge de tamabbukka setang asue. Makkeda pakkampong ini ya ulau, make gasu. Moto maneng asue mabbukka setang. Coba. Dan itu di kota-kota, Pak, coba cari ki di kota-kota. Di kota-kota termasuk di Pangkajene, ada masjid di Pangkajene sampai pabbanna pun digaji. Harus begitu, Bu. Iya makkukkuewe musti pagaji metto pa tauwe. Dena cocok, engka tu ceramahku ru viral lagi na terangkan lagi Pak Kapolsek. Ada ceramah saya itu terangkan tentang tempat wudu imam, magi nengka je imam lenya-lenya, dena lenya-lenya bawang tu. Engka tu sebab tu lenya-lenya imam ni. Pekko toni ko siko dena kena, terpaksa masuk sappa kinanriang. Masyarakat ini memang mengerti, lima baca doa 5000 mi naring pekko carana. Mabbaca doa 5000, elekto 2 juta, Muhammad. Padahal doangki imangi salama lino akhirat, wih, massebbu. Coba. Sekarang harus digaji, Pak. Ih, coba kalau azan, muazzin di ada kampung itu, Bos sekalian. 7 juta gajinna pabbangnge bawang. Di Barunai, Pak. Itu berapa tahun yang lalu. Tapi ternyata bapposo. Kanja. Nah, saya imam. Imam juga harus begitu, Pak. Maka tersedih buku makanja imam itu. Manyameng seddi, de tu cakkaruddu mappattarawe, makanya mungkin mega masigi kasi, apa macoani imanna, maderri massewa mappattarawe ko ramalangi. Makkero. Terus, ajjenneketta. Iya makanja ko nappai tauwe majjenne, manyameng nasedding. To? Iya mana ko silana sappa karang, iya naputa, iya de najalang, iyaro siddi dega karanna, iyaro siddi engka pattutu'na usu barelle. Engka to siddi na to do aju nappa care-care. Tame WC we de najalang anue. Buntuni WC na, de lalo siaga pallaca'na te tanue. Naiya rejjinna tu, Pak, wasengngi marejji ko degaga wena WC we, lebbi pa rejjinna ko degaga pallaca'na. Tama ka teme, ka idi Pak, deni bu biasa teme tettongnge. Itu tu maddengka jadi siwali ajiwi mattokko ko pintu. Tabayangkan ni jolo. Tania makkeda curita saya alami, Pak. Nah, itu napa tu rejjinna, Pak, tu makkito ka mattengngangngi teme na katuttama. Tu sakkitta, tu takkitta tu, ale takkitta tu. Jadi siwali aja ko pintui, Pak. Iya. Maderri to mabboko ka, onriku taro kuru. Jadi mah itu masalah kena kadi apa lacana? Masuli gaji rupa lacana. Sekalinna tama ki laleng la mallappo saldona. La ilaha illallah. Tabe, Pak, seluruh panitia masjid. Masiriki sebenarnya ko masiri, macarepa WC na sellengnge. Engkai WC na mall e yang dibangun oleh non muslim bersih, Pak. Magi na mapaccing, Pak, WC na mall-mall e. Itu akui. Tudang mito, tudang make makkatenni papelle. Iya na maksudnya tamsi. Napolangi Pak Sopir ada aku aga patudangi, nasa dui. Nissa mana muji te, Pak. Iya, kan masuk digaji, cabanna sesso melo ipaccingi, amanni, dena nipaccingi, cocok, amu ya melo to. Cabanna cicemmi, assesso. Ih, tania makkeda anu wangi, masengngi. Na iya ko anu masengngi le paccingi, Pak, rejjinna tu siwali lima konya. Biasa ka, Pak, iya laleng nu cerita, maderri ka masigo nelle pakkasi, kotornya WC-nya. Lau lacak WC-na, pappalau gosok selama kamu corona ro, tapi de topi di aleku. Itu masiriki, Pak. Kita ini masjid milik umat yang paham tentu tentang at-taharah, kebersihan dan sebagainya. Sementara WC-nya orang-orang non muslim, subhanallah. Saya minta maaf. Jadi itu cleaning service, Pak, pagaji metto, Pak, na cocok. Engka masigi olo ko Wonomulyo, 3,5 juta, Pak, gajinna cleaning service. Wettunna melo mabbuka pendaftaran, wih, kana to mendaftar, na ciddi mai tarima. Sekalina tarima lakkenna, maccio benena majjama sibawa anakna. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Berapa gajinya? Langsung lo tanaiwi ro ketua panitia, "Kak, siaga tapagajiang cleaning service, tapa aja?" 3,5 juta, Ndi. Lengngi naseng ko Juma'i, warengngi pangaliwerra, kawe. Mapaccing mette masigi. Makku metto pura cocok. Dena cocok. Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Ikhlas, ikhlas ko ji. Iko na boleh. Makkeda naseng acca makkeda ikhlas ila, opo dasi seng naseng kena iko ne. Parani jolo duangngesso. De nullei, Pak, makkedaki tu jama-jamanna memeng. Bangsana pabbaca doangnge, makkedaki jama-jamanna memeng. Engka ga tu jama jama-jamanna, tena jama-jamanna. Ollini keri tukang batu lo jama bolata, aja mpagajiwi, de nalisu. Ini perlu dipahami. Itu, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Intinya bahwa melo manekki tu mite anakta madeceng, insyaallah makanja, maccuri salumpena Nabitta. Pertama, tabe, pertama tadi, jauhkan barang haram. Yang kedua, pilihlah pendidik yang betul-betul bisa membawa anak kita jadi baik. Apa itu? Masukkan di pesantren. Ya, ko engka makkeda, Bu, de'ga najama te ko pesantrengnge, ai, ke ka pole pesantrengnge. Sanawiyah, nappa lo mappesantreng. Magukai, Pak, najinna ka jama-jamang. Iya. Tadi sebelum duhur saya di daerah Wajo. Baru bergeser ke sini. Sebentar saya ke Parepare takziah. Iya, jama-jamang malemmu ya, Pak. Iya. Nah, oleh karena itu saya ingin mengajak, mudah-mudahan barakka'na hikmah maulid iyewe, insyaallah, tale sara wijatta, mammagi-magi mancajiwi, naccuri salompe kedong Nabitta, nassabari to pada salama maneng lino akhirat, insyaallah. Demikian, taddampengka. Wassalamualaikum warahmatullahi.